ما صافيش او تخليهم خاسرين بدك تخليهم خاسرين طبعا انت لاباس قالك ما تعومش بزاف كراك تشوف العام الجاي tu vas retrouver Bjaya ou Jiaska hein tu vas retrouver Bjaya ou Jiaska ah oui, je pense que oui. C'est tout Bjaya un mot pour les supporters qui te fera hein tu feras un mot ou la couf سكوتش راه يقول سيزيام بلاص جيبوها زعما سيزيام ان شاء الله صحيت كمال